Ang si runo. Rawi toni rima kata. Chini media partners rokno chwng oro Ganotsav palai tini chini chhatro rokno nahalaikha, o jaga gana gini je soi satta school tongmani, joto school ni represent khlaikha, bonarani headmaster, headmistress, ebong teachers represent rok phaiwi chwng oro borok bai kok salaikha, koklam phwrwnglaikha. Chini buphangni o ha o tamo dorkar, amoro chwng jotono sukrubwi sakha, buphangni hoite oxygen mano, oxygen hoite podre pod, watwi satwi jotono buphangni through twi chwng mano, hwnkhe ba amo chwng sukrublai chwrairokno phwrwnglaikha, phwrwng phwrwng tini oro chwng manjakha tini chini forest ni PO saheb, chini TDADC ni CO saheb, Rathi saheb tongo, chini ex EM tongo, hwnkhe education PO tongo, tei ani colleague tongo, zonal ni chini joint chairman, vice chairman, tei sub zonal ni chairman. Jotono twi chwng tini oro program khlaikha. Amoni yagulo chwng tini rehab center chwng je thanai koyek din swkang bubagra je rehab center Khumulwng khuluk kwlangmani. Oro buphang waphang kisa obab hwnwi chwng uansuk laiwi, haiphano buphang kaham kailaikha chwng oro. Jotono kailaikha buphang chwng oro prai 25 ta buphang kaigra. Teibo kaijaknai, teibo chwng target nahar tongo. Chwngno logi rwkha chini CO saheb, bono khe bini through twi kok thaisa khe khna. Tini chwrairokno khe bada bakjakha? Chwrairokno joto school no kaisa kaisa khai, school o ya student je phainai, keboni student phaikha 47, keboni 50, keboni 80 bo phaijak tongo. Jotono buphang phangsa phangsa khe rohorkha, jani jani school o kaidi, jani jani nogo kainani bagwi bo chini forest PO haite chwng baglai laikha. Taraf theke sorkari bhabe chwng 74th Bono Mahotsav chwng oro celebrate khlaikha. Amoni main objective hwnkhe public rokni bisingo awareness generate khlainani. Abo generation awareness generate khlaijak kha hall bisingo. Hall o chwng kok salaimani pore chwng o jaga phataro phaiwi plantation khlaikha. Amoni main uddesho hwnkhe jate ecological balance narwk thanigo chwng plantation khlaiwi jate ecological balance no narwknani bagwi chwng contribution khlainani bagwi abo joto public representatives, officers, students joto miligwi chwng tini celebrate khlaikha. Hambai jotono, happy Bono Mahotsav.